Оҕо күн сиригэр төрөөтүн кытта бастакы тимир көлөтүнэн кини кэлээскитэ буолар. Билиҥҥи ийэлэр араас эгэлгэ кэлээскэлэри илдьэ сылдьалларын көрөн киһи хараҕа үөрэр. Бу курдук кыһыннары-сайыннары ардахха-самыырга хаайтаран олорбокко, эдэр ийэлэр оҕолорун кытта кэлээскэнэн ханна баҕарар тиийэллэр. Кыраныысса таһыгар кытта тиийии үгүс. Наталья Николаева иккис оҕотун оҕолонон олорон, бэйэтигэр кэлээскэ хакаастаары бу эйгэҕэ интэриэһэ үөскээбит. Билигин хас биирдии ийэ баҕа санаатын толорон, көхтөөхтүк үлэлии-хамсыы сылдьар. Бile ким эрэ бile лифта хоох, ким эрэ пандуһа хоох, ол иһин оннук дьоннор бile улахан кэлээскини ылар кыахтара хоох. Ол иһин кыра маннык ыйааһыннаах кэлээскини көрдүүллэр. Онтон бile ким өр күүлэйдиир бу куоратынан наар хатыы сылдьар ийэлэр үчүгэй көлүөһэлээх кэлээскэни көрдүллэр. Бу коляскабытынан уже Москва куораты, Киров куораты, Турцияны бартын кэриэн турардаахпыт. Биир хамсаныыннан арыллар, биир хамсаныыннан хомуллар диэбит курдук улахан уһун айаннарга илдьэ барарга удобно баҕайы. Сэннэн бэйэм буола беременна сылдьаммын уже туох элбэх коляскалары үөрэппитим. Хайдах коляска биһиэхэ хөп буолу хөп түбэһиэн хөбүй биһи суолларбыт билэргит курдук наһаа көнөйүм буолтахтар. Ол иһин үрдүк колясканы ылбытым. Үрдүк буолуохтаах көлүөһэтэ биһээт эмиэ улахан буолуон наада. Бэйэтэ оҕоҕо удобный буолуон наада. Оҕо холобура сахскыра оҕо наһаа сахсыллара эмиэ куһаҕан. С рождения до 3 лет бу туга сиденьете маннык уһун эмиэ уһуур. Бу мантыката эмиэ уһуур маннык уонна кыччыыр холобура. Түргэн баайта хомуллар. Бу кнопкаларын батаатаха маннык киирэн хаалар. Ручкалара улаана, ну, дизайна үчүгэй баҕайы дии саныыбын. Каучуковай колесалардаах, барытын көлөһөтө барыта амортизациялаах. Бу Бугабу Камелеон диэн два в одном коляска, туспа люлькалаах уонна бу прогулочный блоктаах. Бу ынырык биле кыһыннары сылдьар коляска диэххэ уонна бу холобур капюшона бу хайыҥҥа капюшон холор бу вентиляциялыыр игин биле оҕоҕо биле халгын биэрэр. Уонна холобур көннөрү кэлээскэнэрэ ылбаттар, аксессуардара эмиэ ылаллар. Бу игин араас конверт, сумка, бу барыта оҕо киэннэрэ. Кэлээскэбит эмиэ массыына курдук эҥинэ арааһа көрүҥэ олус элбэх. Ылыах-атылаһыах иннинэ элбэх үөрэтиини, билиини эрэйэр. Ардыгар биир оҕо биир эрэ кэлээскэнэн муҥурдаммат. Оҕо улаатан истэҕин аайы ирдэбилэ, ыйааһына эмиэ уларыйар. Онно сөп түбэһэн, хармаантан көрөн, кэлээскэни хаста да уларытыахха сөп. Аня Васильева, Семен Афанасьев, Саҥа күн.